Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Liyu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dileks De ngu ai laika buk hta na, laika masat 39 hte 40 hpe karan kachyan mat wa na nngai. Nawku Hpung a kaji kawa ni hte matsan masha ni. Tsaban langai kaw na, Nawku Hpung a kaji kawa ni gaw, matsan mayan ni hta Karai Kasang hpang de du lu na ahkaw ahkang lu ai lam, shi hte hkrum lu na laksan lam langai mi hpe chye na la ma ai. Ra kadawn nga ai ni hpe madun dan ai tsawra myit hte kyang le len kaja langai hku sha n-ga, shinggyim hkumhkrang tai wa ai mungga hpe kamsham ai lam hpe hkrak madun dan ai lam mu mada ma ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte madi shadaw ya ai kamsham ai ni a uhpung uhpawng gaw, apandij langai sha n rai, Hkristu a hkrung nga ai hkumhkrang a ahkyak gaidaw langai mi hku nna, sawn la ai matsan mayan ni hte ni htep ai lam hta ru jung nga ma ai. Ga shadawn, tara madu sat kau hkrum ai, Antiok mare na san pra ai Ignatius gaw, Smurna mare na uhpung uhpawng hpe grau ra kadawn nga ai ni a matu karum shingtau ai lam galaw na lit hpe n hkap la na matu, Karai Kasang hpe ninghkap ai ni zawn n galaw na matu, shadum jahprang ya lai wa ai. Rai timung, anhte hpang de du sa ai Hkristu a chyeju lam hte seng nna hkam la ai lam n bung ai ni gaw, Karai Kasang a myit ra ai hku gade nhtan shai nga ma ai hpe myit yu mu, shanhte gaw tsawra myit hpe n nawn nga ma ai, gaida jan ni hpe, jahkrai ma ni hpe, zingri zingrat ai ni hpe, mayam ni hpe, lawt lu ai ni hpe, kawsi hpang ra ai ni hpe, hpa n nawn nga ma ai. Smurna mare na Sara daw Polycarp gaw, Nawku Hpung a magam gun ni gaw matsan mayan ni hpe yu lanu lahku ra ai lam hpe asan sha tsun da ai. Hpung a ningbaw ningla ni gaw yawng hpe matsan dum chye nna, hkawm sa hkawm wa ai ni hpe bai woi wa mu ga, machyi makaw hkrum ai ni yawng hpe kawan katsan mu ga, gaida jan jahkrai ma matsan mayan ni hpe yu lanu lahku na matu, Karai Kasang gaw galoi mung karum madi shadaw ya ai wa rai nga ai. Ndai sakse lahkawng kaw na Nawku Hpung gaw matsan mayan ni a kanu zawn hkap hkalum la ai hte tara rap ra ai sara hku nna dandawng wa ai hpe mu lu nga ga ai. Shi a maga hku nna san pra ai Justin gaw hkawhkam Adrian, Roma mare na Sinik hte mung shawa ni hpe shi a shawng nnan na mara hpyi nem ai shaloi, Hkristan ni gaw ra kadawn nga ai ni hpe Hkristu hta hpunau nau na ni zawn mu mada ai majaw, shanhte galaw lu ai lam yawng hpe la sa ya ai lam hpe sang lang dan ai. Laban shani hta akyu hpyi zuphpawng galaw ai hpe ka da ai shaloi, Hkristan nawku daw jau ai lam a madung hta Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hte matsan mayan ni hpe myit dum ai lam hpe karan ginhka n mai ai lam hpe madi madun da nga ai. Dai majaw, poi galaw ai aten langai mi hta sut su ai ni, myit lawm ai ni gaw tinang myit ra ai hpe jaw ma ai. Mahkawng da ai gumhpraw ni hpe, lu hpa sha hpa n lu ai ni hte gaida jan ni hpe karum ya ai. Machyi makaw hkrum ai ni, shing n rai, kaga lam langai ngai a majaw, anhte a lapran hta rim hkrum ai maigan masha ni hte ra kadawn nga ai ni yawng hpe yu lanu lahku nga mu. Ndai lam gaw, n-gun atsam n rawng ai Nawku Hpung gaw, kamsham ai ni hte shinggyim masha, shinggyim uhpung uhpawng galaw ai lam hpe n karan ginhka ai hpe madun dan nga ai. San pra ai Yaku sharin ya ai hte maren, tengman ai galaw ai lam hku nna, sakse hkam ai lam n nga ai makam masham hpe, si mat sai makam masham ngu sawn la mai ai lam tsun da nga ai.